Yeah, good morning guys. How are you? Mwazuka bwanji, mwazuka bwanji. Kwena konsera bwanji kumene kuli panopa kuti kwa kuuda mwina yeah, tuli maiko siyana tikudziwa kazi zimene zonse. Guys, pana mnthu wina wake amene anakakomana ndi Dennis Tantwe Khanga Mahata. Yeyo makamaka amafuna akamvetsetse kuti iye ndi wachinyamata, right? Nyamata amene. Yeah, nyamata woyera mu glass. Yes, nyamata amene anapita kuti akamvetsetse makamaka. First, the guy is so curious. Afuna akamvetsetse kuti Dennis you chifukwa kuti amamva kwa anthu kuti amuze kuti pali munthu wina wake amene nyamata amene iye makuti ndiye iye amafuna akamvetsetse kuti chikuchitika ndi chani. Ndani akakumana ndi Dennis Mahata. Atakumana naye kucheza naye ndikumva fundo zake ndi anabwera nosopano anabwereranso kwa anthu afuna longosole kuti wamva kuzorani watenga kuzorani nanga iye maganizo ake ndorani. Ndiye wachina mara ameneyo ndi nyamata mmodzi amene ndithu amakonda so politics kwambiri. The guys tingomvera kuti obaya kundizorani. Guys, thank you so much Malawian cameras. So ninanena kunena kuti kulibe kuthawa. This year tijaza politics. This year chinyamata tikhadi kukamba politics. The youth akhala kujaza politics. Matakuona ino kunena kuti a president abwera ndi sona specifically for the youth. Kusonyeza nena kunena kuti kumene koko akutifuna mwina pazifukwa zodziwa okha, but zingonesa kuti ndifofunika as far as politics ya Malawi is concerned. But today I don't want to talk about sona. I just want to talk about the guy, the legend, Dennis Mahata. Last time I talked about Dr. Peter Nkhalamba, guys were like, you were Steve. Timaganiza kunena kuti utuza zokuzana ndi Dennis Mahata. Truth be told, by that time nali kunena kuti Dennis Mahata ayo ndikumudziwa. Nditavako zokuzana ndi Dennis Mahata, nditaonelako ma public lectures zake ndi ena komanso ma interviews zake ena. Right? Koma ndinali ndisanakumane naye. So I want to say kunena kuti ndikuzeni magayi lero kunena kuti ndakumana naye Dennis Mahata. I have met the guy. I have met the legend. Right? So in summary, what I've gathered kuchokera kwa Dennis Mahata nzonena kunena kuti Dennis Mahata, when he speaks, you hear wisdom. When he speaks, you are going to get some sincerity from him. Agamaya nkula, you can't do anything else but to wonder kunena kuti pamsinkhu mene uwu iweyo wazipeza kuti fundo ngati zimenezi. My guys momatani kunena kuti 29 should be saying all these things. So basically, he's an amazing person. Apart from kunena kuti he made me look like a 2-liter bottle in this picture. Come on, I have nothing against him. Right? So, Dennis Mahata ndikozonena kunena kuti he's a true representation ya Chinyamata. Tikamanena kuti Chinyamata kupanga nawo ndale. We mean Dennis Mahata. Right? Because my president onse amene anemira for presidential candidate. Panalibevo wa Chinyamata amatipaka. Because wa Chinyamata is below 35, right? So mwina I've forgotten kuti Atupere anemira at what age? Koma as of now, even Atupere himself sat in this category. If you get what I mean. So tilibe otimirira ifeyo achinyamata. Koma now kuli Dennis Mahata. Now the problem we are facing right now kunena kuti Dennis Mahata zaka zake nizochepa still. And pakana panopa anatumiza petition guys kuli bill ndithu ku parliament yonena kuti bwanji zakazi tizisunthe. Aziyandikire chonchi kunena kuti mwina from 35 zifike pa 30. Kuti anthu tithe kutani achinyamata tikhali true representation. Kwa ineyo ndikuona ngati kunena kuti bill imene ndiona mtima inakenera kuti idutse. And if I was to make a decision ngati munthu amene akuyenera kuyima nawo even was at 25, because science imanena kunena kuti by the age at least a guy akamafika zaka 25 makhala kunena brain yake yapanga mature. There's nothing else that is going to happen to your reasoning in relation kunena kuti ayi mwina ndi wang'ono umakhala kuti wakhwima. The rest is about your experience, right? So and I will take opportunity using this platform to share with you my clips angapo amene Dennis Mahata amakamba fundo zake. I think I want to think kunena kuti tinali ndi nthawi yocheza zambiri mbiri. I will share with you, but the guy ali mwala. So kumafunso kumanena kuti kodi aku parliament akapanda kufuna kunena kuti bill imene ayitengere mu parliament kuti ayikambirane. Ife achinyamata titani kuti tingokhala chete kodi? Because I don't know, I don't like to feel helpless, if you get what I mean. We have to do something, but
Anyway, tipanga motani. Tati paseni my ideas. Titani kunena kuti bill imene ipase. Mwina market ime pa ballot. Ena feso tika imezo pa ballot tika gatingini kumeneko. So guys, ineyo ndilekezere pomwepa za Mahata. Kuti Mahata ndi the guy, the legend, ndakumana naye. Pa ma president onse amene akuyankhula. I think ineyo Mahata is the one who is convincing me more. I can stop there.